Skele, wetin you dey here dey do now? My brother, nothing I never see. Wetin I do my wife? Nothing wey my wife never tell me for this morning. Eh? No type of insult wey my wife never give me. My wife say I be useless man. See, make you see Tony, see this one. I no dey fit take care of my family. Nothing wey I fit do. As a man, I call myself a man. Call myself this, I call myself that. I no fit take care of the small family wey God give me. Wetin I do am? Wetin I do am? Insult me, call me idiot, he call me fool, he call me everything. Wetin I go do? Eh? What type of nonsense is this? Na im be just your problem. Na wetin make you just carry yourself come here, come sit down. Na wow. If I dey for house now, the insult go continue. Nothing wey I never talk. I talk, make am easy now. Eh? Make am easy. He still dey insult me. He say I be useless man. Nothing wey I fit do. A man like me no fit take care of a family. I try, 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 try. Okay. Why you dey cry now? Why you dey cry? Wetin I do? No be dem talk say what a man can do, a woman can do better. A woman can do better. Now I say, okay, I carry this Christmas wreath, light am. This one na the wreath of the thing wey we go buy to take do Christmas. I carry am give am. That's all. Carry am give am, make he provide the money, make we go buy the thing for Christmas. This woman take me. He take me the place, insult me, insult my family, insult my generation. Nothing wey never insult me. Eh? But Skele, you sef, you no try now. Why you go begin give your wife list and make she begin go market? Na wa for you? Wetin you expect wey woman go talk now? What a man can do, a woman can do better. Eh? No be this as I no fit to do am as a man. I carry am give am, say make he do. Make he buy the things wey we take do Christmas. Now this woman begin insult me. Eh? Begin insult me. Dey call my papa. Even the generation of my papa wey don die go since. This woman call am out. Eh? Provide am as a woman. What a man can do, a woman can do better. Eh? But sometimes women sef, their wahala dey too much. Oh. Their wahala dey too much. You see am? They dey make man enter into so many temptations. But you need take am easy. You need take am easy. But at least now, since we don tell her say make she go find means, go do all those things, she don try go do am. For where? So where e be like say make he carry akotu hit me for head. Nothing wey he never do. This woman no give me rest for house. I wan give am the position wey he dey look for. I carry am list. Person wey carry list give you as a man, what a man can do, a woman can do better, even better. I carry list. No be make you go provide the thing come. No be make you go provide am. Na so, na so. Eh? Christmas na for everybody. Christmas na for man, na for woman. As dem fit do wetin we fit do, even better. I carry list give am. Eh? I go kill myself. But for the list, even half of am, she no fit do. If to say she fit do half of that, she go insult all the insult wey she don give me. She no go insult me all the insult wey she don give me. No, no, no vex, sha. No vex. Wetin I go advise you, make you no begin think am, no begin reason am. Because if you begin reason am, na you go dey affect the more. For this life now, you need take am easy. Do the one wey you fit do, leave the other ones. I go think am, I go reason am. I go reason am. Eh? Since he no fit provide wetin we fit eat for this Christmas, then he no be man. He no be man. Make he no dey talk say wetin man fit do, he fit do am. He no fit do am. Eh? I don try. All the Christmas wey dey pass, na me dey bring. Now I say, okay, okay, no wahala. Since you fit provide as a man wey you say you be, take am, take list, go provide am. Na im be problem. Okay, I don hear you. No wahala. Next time, na say make I just freestyle on you now. Make we know as e go take dey happen now. E no go fit happen this time. As the woman no gree buy anything, na so we go dey dey do Christmas. Me, I no.